El día de hoy vamos a hablar de la auscultación cardíaca, la auscultación pulmonar y la auscultación abdominal. Son tres procedimientos que se parecen mucho. Lo importante aquí es identificar correctamente las zonas que vamos a auscultar y sobre todo las regiones anatómicas que vamos a estar revisando. Primero, la auscultación pulmonar la vamos a realizar tanto por adelante como por atrás. Es decir, podemos empezar a escuchar los ruidos pulmonares a través de la cara anterior o de la cara posterior. Aquí lo que vamos a hacer es siempre comenzar de arriba, desde la garganta, para escuchar los ruidos laríngeos, los ruidos bronquiales y los ruidos de la caja torácica. Es muy importante cuando se está realizando la auscultación pulmonar que no olvidemos que también se puede escuchar con bastante claridad los ruidos pulmonares en la parte de las axilas. En es, la auscultación cardíaca es un poco más sencilla porque tiene que hacerse en la parte anterior del tórax. Aquí vamos a encontrar cuatro puntos claves muy importantes para la auscultación del corazón. El primero lo vamos a tomar como referencia igual, la línea interclavicular, vamos a sentir el esternón y en la parte izquierda vamos a tener los ruidos aórticos, eso se conoce como la punta. Después del lado derecho tenemos los ruidos pulmonares del corazón, bajamos y exactamente al centro, más o menos a la altura casi de donde termina el esternón, vamos a tener aquí el punto para escuchar los ruidos tricúspide. Y si nos desplazamos un poco hacia la derecha, encontraremos el punto, el foco, para escuchar los ruidos mitrales. Cuando se está auscultando el corazón, es muy importante tener en cuenta que algunos de los ruidos no se van a poder escuchar con el estetoscopio sencillo. Vamos a tener que colocar al paciente en posición de cúbito izquierdo y con la campana, y aún así en estas situaciones va a haber ruidos que se nos dificulten mucho, como el tercer ruido, que suele ser muy bajito. Para finalizar la parte de la auscultación abdominal, vamos a considerar otra vez, tomamos una línea de referencia, en este caso el punto donde termina el esternón, que viene siendo más en esta parte. Aquí podemos realizar una palpación para poder sentirlo. A partir de aquí, tomando la línea medial, vamos a dividir nuestro abdomen en cuatro cuadrantes. Tomamos la línea medial y a la mitad tratamos de imaginar otra línea que lo divida. Bueno, ¿qué vamos a hacer con estos cuadrantes? En cada uno de ellos vamos a estar con nuestro estetoscopio escuchando siempre desde la parte medial hacia la parte exterior. Aquí vamos a estar escuchando siempre en intervalos de 1 minuto para tratar de tomar la medida de los ruidos intestinales, siempre recorriendo de los cuatro cuadrantes para determinar si escuchamos alguna variación o algún ruido anormal de los que ya se han visto en temas anteriores.